Vai, più forte che puoi, vai A NONNA Non mi piace il cazzo Santino non è l'uomo della mia vita Basta dire che sono innamorato di Santino E che Santino è innamorato di me Mi piace la fregna Quella che porta in mezzo le gambe Anche se marcia E se vuoi una ripassata Mi chiami E te scopo duro A posto A posto, ha capito forse Ha capito a posto Eh, spero che abbia Sta arrivando qua, sta arrivando qua Ok